Bola kumaga kuwi kimna. And hey guys, kaham kerana tong bay angka kayo norok joto kaham kerana tong khna honoi hinke to lok tini ni video hinke sini Tiprasa na butharna naine sini Tiprasa na sikmangna naine bumana khoine bikas de barma bini brini andar pena sijik ke wansa na khoi rene musau beslei sini Tiprasa na boiler khoma haike khona honai domger nai soino khoi manjak nai bono nai lai nai oba mang ya taibu tongo norok video na paya sakjra nai kha hinke saiman nai oba na phaide dolo loya sajak nai thau phuloi tini na hajira suru khailai sinai let's go Bola kumaga kuwi kimna. sabana domger musau beslei he nung da boiler bukur khoma haike khona ini okar da tongba Tiprasa ro boiler bukur khoma haike khona ni nung sis kang khogir jaga na lei bukur o borok na ba ang skam puro mono bazar se boiler bukur pon bukur wak bukur khoma se no blei abo khe bumani andar pen se khoksi nai fu Bola kumaga kuwi kimna. are mora nangai ni jeni brina andar pen se khoge mania tai sabani bukur khona honi saitung oro boini kheto kusiar omnai bolong khinai boro rok se tabo ke dom keri tungsi go likhmo nung Tiprasa ro ni likhmo phatung sa phaima nangla ang ni brina tei kharga inge tam likhmo khainai nung Bola kumaga kuwi kimna. oh sorry dadu doctor kumar haine se sago nugya da boro tei kharna ni ni brina 2026 borong tonglak. Borong tonglak. oh bumana khoine ni kok na khnawi bom so buzro ba sike sa jaga yaw khaba khrob na nang kha tam ba su tung thok ja kha o borok rok o asuda ni kok na khnawi tini le mai rong bosta mang so busur man sinai hinma hai akon wan sarok thailik ja kha hinge bukur musabla o so buzre ro haini bage wan sani saporta 2026 borong tonglak. Borong tonglak. 2026 ke ani leitung lak oboni bagai ani brio norok no khoi pesi jo to mi lo goi Nai tukui manglak borong no, nai tukui manglak. BJP simisi chini Tiprasa rong no, mothangai mano. tam sahino o borok BJP simisi Tiprasa ro na muthangai man pom so buzle imaro go de kok satamo o BJP ni wan sarok khini ni bauda na khorne bartaoni na amana khoi klangja borok Tiprasa ro na muthangnani Tuiri mano, karen ni mano. Besane sakri ni mano. Development khai mano. Abana khajani takuk tai bukukso. are soi khoi manjak nai biko norong ni current bill man mani biko norong ni tei man mani biko sakri man mani biko Tiprasa ro na develop khai mani biko na mana khoi sorry guys sorry ang omta he kok rok sanam jung ya om so buzli ni kok na khnawi tam khori thanga ani khoni ang phanje saiman lia kebo ani kok rok na sa yang tong kha hinge map khai de hai phano om so buzle hai rong na lang thia sang na srai thang na hai si Chung, buskangwa. Tini semai matang nai. tam ni bagi smai tang sa hem so buzle ang ni bribe waisa thuga tai thulia hinma hai bo mun sorok ba omta hai borok na minister sipakstar MLS namna nang kha hono o Tripura hawa omta hai so buzle tai kone kai tham tong kha hinge Tripura ni mungna slai borok Japan honi se risinai Jotoni nogo thanai sing. Jotoni nogo thangai. BJP sing jotoni senam nai. Jotoni nogo thangai BJP snamna ni nang ani nogo phaiga hinge ang tam khaine saideman sikang ani busini pentin mon sujaya bono bahainari nai oboni yoglo kodal toi ro phrebnai tarpore kheno no yungla bukur khoma haike khogeri franai jaga ga no franai oboni yoglo no mosla phule wak pon tokno spragma haike spragnai ehi angla bono boiler yathe haima tong ya je borok khana bono tabo boiler yathe hinglak obani ni lei sible o skang furano musokna angkha nungna sasteni ni khokjaina khna sinai e boko ko business hawo oba ani lui no ani li sorma karan ke ang salsa musfung no khoina honi thangka inge musfung no khoina honi sin bu khloka inge musuk la thiri ka purani li soi klai ka ang ta ba ani wi no ba khoi ge mani mora nangai nungke tangai musok rona khoina nangkha ba ani bre ana loi chikon hine khoi ri ya hai ni ba ge musuk ga khoi ga ang doa kon jam ka pai khani ni lei kri hinke ta mung kha ba ani tongmula ang joni singni slai ba tagra no ya da ek din nim sing na pregnant khairwana tawana di Borong tonglak. o je tabo bini kok khnawi yak phakrob lai nei sri lai ne bono border nai rok honda wan suk tong noro ehi omta haya bo dine rai 24 gonta le kusoko bodna na bagai taisin khna da bo samani boini nogo thangai BJP snamna hone norok bujilia na ta boini le kusoko se bodma sano hinge ba bo lasi ja khana akon dorlo belai kok sajak thangkha bini bagai sik sana thanglia pore khe boi be hinjak nai se hemke dorlo sungta bo Instagram ni kislam kiting abo kiting rok no nai lai nai borok no nai naska ang norok no kaisa mu so bosle be malai ro nai eko dorlo o borong no 7 months le was khaija gya boss halo hinge game thongo horo hinge lui thongo oho mora nangai nang omte haike msaya gari leng ta khaim sadi hinke je no borok rok taibu sa jagi like share khainai tamba o muni sorok baslani ba bri janam sungja kha nang asukje slani bre ongnam sungja go hinge onni ni leine tan soi khibisти samung nang lagdai
bini masama rong hinke tang tai thaya sak pau man lia asike masana krong bo Shahrukh Khan rok se therjak ma ya bini ga nawo Chini yang superstar ro ongkha hinke bono na matlang sine khong butang ni jaga o juta butang kanri na bagai Holy khon phainai ta mong tere huno oborok ni mong tam sung kham rongwa de ang bini Instagram se khainai ga na janu Tripura kboi bini mongla janu Tripura ya na ni romani se ong khana Kokborok o skang prose choi khoi man jagai lasi jagai afurni simse salani bure ongo ba oboni karan ke इसका कारण नरेंद्र मोदी है अच्छा Uma tamba bini o bumna ule ba khaina nangkha bo khe wan sukte na tinile ani video no goi Instagram ni slarong ni loi thengbai sinai ani le khoni loi thenga no ulta se le thugo to video rong no nukha inke Iko dolo obona ani brei norok ana sanga ni brei sabo hone bono ani brei goboina ang bono man ya henke sunjok bithi sawi theinai अच्छा 사바니 미수가 뺀 까면 거기랑 타가 अंशी bo musuk busle la khongnai hone ni bising ni pen no simak blab ksak jaw rong no ekmatro oborok khokhe khongnai haima tungwa ang tangi hinge bo underpen ba haiman ya sarasi masana phanman ya phu norok nung ya da boka kumani underwell ba haina nawai video khai tungma ro oboro underwell ni edit si norok bo ba hakjali tungdi norok underwell lo tala thepaina sidi porekhe anata sade oborok ani underwell khoklang kha hunoi hinke do lok tini ni video omsong no video na jaja kha hinke like khairidi share khairidi tai channel ka tal phaina ro hinke subscribe khairidi tai ani channel ni subscriber ro nai dong kha hinke subscribe khairidi hinke do lok tini ni baga omsong no malai na ka tal video wo bye